El a bay largo, nos a cuminsa algo di 9:20 y pico y nos a termina awor 2 or pasa, dus casi 4 or y mei. Interesante ta cu hopi di parlamentarionan a bin asisti, pasobra bo tin hende parlamentarionan di comision y bo tin esunnan cu ta atende tambe, cu mag di atende, y den caso cu nos a duna tur oportunidad pa por haci pregunta. Dus tur hende a haci, de meeste nan haci nan oportunidad pa haci pregunta. Si, e reunion a bay den un esfera hopi atrobe di hopi pregunta, hopi preocupacion, contestanan ta bini, contestanan ta pregunta ta repeti, bo pensa dor cu nan no ta tene cuenta kico ora, pero hopi cos a bin dilanti, hopi cos a wordo trece dilanti cu ta bira mas duidelijk di kico ta sucediendo. Atrobe, mucho mi no por bay den dje, pero si ta cu a pidi minister ora cu eigenlijk si, eigenlijk pa sigui dialoga, y nos a comprende cu minister e tin cu contesta un carta di e grupo di taxistanan cu un vereniging, un asociacion cu si a sigui den reunion hunto cu minister Arends. Anto e tin bay contesta via carta e proposicion cu nan a trece aden como taxi vereniging y nan nan lo bay sigui pa sigui cu rondanan misa pa nan sinta delibera como stakeholders tambe pa duna nan aporte na e, ban bisa, e dos MB na y lo bin un di tres MB cu lo ban bisa aclaria e dos prome MB na y cu voorwaarden. Dus esey no sa, esey ta loke mi por bisa cu a sosode awe y ja, sowieso ta tin hopi pregunta y ja, politikeria tambe. Awo esey ta e grupo cu e abogado Kenwood tin, pero tin otro grupo cu tambe tin, dus ta djis hala esaki un banda of con ta bay para cu parti aki? No, den caso cu no ta hala un banda, nan mes a dicidi pa ban bisa sali for di e dialogo, pasobra nan no ta di acuerdo. Nan punto ta revoca e dos MB nan, e prome esun di 5 pa 7 stoel y e otro esun di traspaso. Nan no ke tende nada otro, no? Esey ta duidelijk, nan a drenta cu nan abogado y nan a sali di biaha. Dus asina nos comprende minister tambe, ora di el a sigui berdad si cu reunion, pero ora cu esunnan cu si kier sigui dialoga. Awo, den tipo di casonan asina, kico ta bay pasa? Y ainda bosnan, dus minister ta para riba su standpunt cu e no ta bay kita e MB pasobra 1 di september ta un djiskinan, dus esey ta e caso e ora. Correctamente, esey ta e caso, e ta bay sigui cu su MB nan, atrobe mi explica, ta bay bin un di tres MB cu lo bin explicacion over dje. Loke si mi por bisa ta cu di nos parti anto, mi ta kere, mane m'a bisa ayera den un informacion cu a duna, mi ta kere eigenlijk m'a pidi per esaki lo bira un OB, un openbare bijeenkomst, pa comunidad tambe por volg. No a bira asina, paso tin su proceso aki den parlamento cu ta tuma lugar, dus e voorzitter ta dicidi di un OB, anto e ta plaats, pero mi a comprende cu e fraccion di AVP a entrega ainda un peticion pa OV y mi ta kere, ja, loke ta trata, mi por bisa den parti di fraccion di Raiz, nos tambe ta di acuerdo pa bin un OV, pa bin claridad over esaki, pero pa pueblo tambe por sigui esaki, comunidad pa nan sa kico tur ta sucediendo y pa kico e minister por expresa su mes, pa kico ta treciendo e parti di MB aki dilanti.